Shalom, horas dihita saluhutna amang dainang. Tarlumobi horas tu amang pandita. Sudena may Oras. horas. Nopo suni Tuhan. Horas. Oke. Dihita amang dainang. Jupang do pihita di parsajarata parsajaran paunopon di YouTube Advent Batak Ministrion. Uluan di parsajarata ima alo di bagasan. Ayat sa pilota ima ahu Jehovah do sidodo rawha. Si uji pia-pia jalan mangalehon. Tu ganup jolma. Hobar tu dalanna. Hobar tu parbue ni pambayananna. Jeremia 17 ayat 10. Tapangido ma saunari tangyang pamuhay ima pandita M. Hutasoy. Martang yang mahita. Ale Tuhan bebata Jehovah na di surga, di bagasan tikyo Tuhan. Rodo kami madok mauliate tu do pamu. Di siala hahi pason na niyamutu kami, dohot akka pasu-pasu nagok tu kami. Nang pangurupiyommu, dohot saluhut nalay Tuhan. Akka pasu-pasu na sudenggan tu ganut rumah tangga nabi. Oppele Tuhan neng marsiajar kami marguru sian hatami, di parsiajar sekolah sabat na tahun pun. Gohi mahami marhite to di porbadia, asa boy jatuh si hami, jala di parangulok kami si hari. Tuhan, pasu-pasu masa luhut nali Tuhan, akan aposom na paradehon, ima hatam na badia parsejaran nami. Nang saluhuk na ruasmu dohot akan ubigi, hatamon marhite YouTube Advent Batak Ministry. At tungan ni Tuhan, magpanguloy mahami todo kamu. Jak kumatuantang yang namyon, sesa dosa nami. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mole tema di amang pandita M. Hutasoit membentang yang pamuhay di parsajarata parsajaran paunapon. Sonari kuja kami ma di sabat botari tuhita amang dainang. Didok sangonon. Di bagasan Joshua pitu ima gombaran parjolo na diisi. Na diisi. Marhite sada parukilon bolon nasiani halak Israel. Marsiajar gumudang di parbue sian parpadanan dohot pangokorhonna di umbalga. Molo panguluyon di akka uhum manghakam hamaunangan parjuayan dopak akka uhum mambuan hamaguan. Sonari amang dainang asa marsyadar hita di bagasan sa minggu ima di patorang na poso ni Tuhan umparjolo ma pandita purba. Suku-sukun di amang purba ima ahado dua dalan bolon na mambayan hatatalu ni halag Israel maradopon pangisi ni hutai. Patorokon namang pandita purba jaso satokin mardongan mauliate. Mulai made suku-suku ng penasahan niya mga padita sa manukalit, ima ahado dua dalan bolon, namaban hatatalo ni hala Israel, manado po pangisi ni utaay, ison suku-suku no tungdinggan, dia dulu itu dalan bolon namaban hatatalo ni hala Israel. Damang dainang, uluan ni pasajalat dari minggon, ima mangalaw si parpadanan. Jadi halaki na mangalaw si parpadanan, adong dua dalan na iban ni halaki.
Ima dosa ni si agan napa pasurohana tu dilina sa dili. Ibanggaon hagugoon na sa dili. Napaduahon ima lupa na sida lamanukut tu debata adorang somat dopang huta ay jala mangasta di hagogoon ni musuh. Kalau tengok di pas sejarah no salvo terlebih di pas sejarah palimah na manginang di si debatado marporang humokop bangsoy. Ale di son lupa do na sida di akka pabenan ni debata. Debata manggobar ho dosa ni si agan dohot manat patuduhon do borat dosay marhite mamyakon hata huhut manang nang dohot pungu di bagasang ayat na sabolasi. Tapal jolo hata na somal dopak dosa imah kata hata kata. Dungi parange di pangalasion di pajojol di bagasan lima omma parangena. Di dia parangene dia torane halak hatorangan gam na perjulo abar manang manalipari manang mangalau si batas haja haton di bangsoi ngalubi ngalewati batas na paduahon jalan membuat laka manang nama dadop pun na hona haram atau manang kel na paduahon manako ganap na patuluon huhu mamorsan manang kasa bahasana jala Dabang denang dibahen halakido sim kerem manang na haromi na tinakoni na sidei ibahe di tonga-tonga ni ugasan ni nasida. Dabang denang perporangan ni bangsa Israel perpadanan ni bangsa Israel do Jehovah mengarahut bangso na marsalak-salak ng do songon sada bangso. Di bagasa sinodang perpadanan ni hala Israel di pajongjong songosada na sa daw naso hasirangan siyan bangso na pinili ni bata. Damang denang bangsa Israelon tarlumubi na pinilit. Mau lepas hata lagi dili na tu di bata. Ale lupa halaki na pas hato dili na tu. Bang denang siyang gia matutuhi ta di pasijalanon unang sape hita mga lausi patik perpadanan doho debata. Oma pasajalan nabu pasat mardongan oleh atin. Mauliate mga di amang pandita purba na patorakon par sejarata di hari Minggu. Sonari pasatami ma tu amang pandita tampu bolon. Ima par sejarata hari Senin. Suku-sukun di amang pandita tampu bolon di bagasan Bibel Joshua pitu ayat 10 satu sapuluh si amang pandita didok songonon ahado na pinasahat ni saluhut ulawanon tuhita taringot ni debata dohot si agam. Di patorang amang pandita jo sotik mardongan mauliate. Selo madita saluk na akka amang dok dainang nasay jojo toktong ringgas manoton channel Advent Batak Ministry. Mulai tema di ita saluhukna tarlumubi di suku-suku ni amang padet manukalit ahado na pinasa ni saluhut ulaon on tuhita taringot ni debata dohot siakan. Molo tajahado di buku Joshua biddu pitu ayat 10 rodi 10 sia. Jadi mari titi persiajaranon aha sian na pabuahon guardisi pangalosi tabo tutakas debata manutuhon ulaun nalaho pajongjokon hatigoran do dengan bahasanya debata dukun papatarhon dia pea haje polon ni hala Israel jala manggo rahon pangurasayod di bangsona tabo takas do ya debata partikian otik sian ari manggorahon ya dalam mangaleon tiki tu si agan asa marroha asa muba jala manopoti dosana tajahama di buku Joshua pitu ayat 10 songodidot ceritana di ayati jadi di pasogot si Joshua ma hehe menugut nai jala di dok
kon robe halak Israel marga-marga gabe tertudu marga Juda. Lalu di ayat 10 itu menguduti idok songonon. Dungi didok kon robe akka opuni Juda gabe tertudu opuni jara. Dungi didokon robe pinoperni opu jara marsa saama gabe tertudu si sabdi. Diuduti Musa dia 10 walu dungi didokon robe pinoparna marsa sahalak gabe tertudu siagat. Anak ni si Karmi, anak ni si Sabdi, anak ni si Jara, sian marga Juda. Jadi di son mata ida songo dia do upaya nani palumehon ni debata. Ya. Mamareso menyelidiki ia debata na adil. Mulai sian tajahanak kaningan sian suku nasida, ya, sian marga nasida, sian keluarga nasida, bahkan dapat masiagan. Di bait debatado sebenarnya jeda tiki antara pengumuman asa adong tiki di ise pena tertudui mangalehon hamu baon niroha bertobat. Alai sahat tu tiki siagan dang madok pengakuan hamu baonna, ya. Jadi marhiti persejaranon aman abu tabuat. Debata di bagaimana penyelidikan membuktikan bahwa debatai dada debata na sewenang-wenang. Ia na masalah itu nauna umum. Inor honi pangalasion. Debata molo di tabota kas imana diboto saluhna. Ya. Maksudnya sedokon kemahatauan ni debata. Dan adong nasopatar di depan di debata. Diboto imana do saluhna. Ya. Jadi anggiat di persejarah Paledikion, ya, adong sada kutipan di buku Alma Mega jilid 2 halaman 110. Ia siakani dang di leon imana pengakuan nibana bahkan sampai ikut jari ni debata patuduhon ibana saat namar salah, ya. Di Alpha Omega jilid 5 halaman 320 idokon ia gaya ni debata menegur jolma, ya, dakai mana patuduhon hakasaron ale iluna sian surgo di pantada dia imana do menegur, ya, hasalaon ni sasahalak alan i dihita saluna damang denang na ni aulongan di bagian Yesus Kristus. Tabe oto matakas cerita sian si akan maritihiti persejarata Paledikion na pinasahat ni debata do cerita tu si akanon asanggiat nian di bagasan perngulot tati rumah songo dia debata, ya, patuduhon ibana sahalak na adil, patuduhon ibana sahalak na berdisiplin, da hinorhon ni muruk, alai hinorhon ni iluna, ya, jala dilihat do sebenarnya asa adong dihita dalam mulak sian aja hatota, ya, alai kadang-kadang dang Allah hita maketiki dia beta pasobudo, ya, anggiat mamarite-hite pengalaman ni si akan dohot debata nani pasahat marite-hite persejararon boleh tabuat di bagasar hatta asa tetap ditiki nani lewat tu hita
Tapake mai gebetiki mabain hamubaun sian aka dosa ta unang tatiru siakan ya di bagasan parnguluonna. Onma persejaran na buhi wasatmi apaletikion di hita saluhna mardongan moleate. Horas, shalom. Mau lihat tema di amang pandita tampu bolon na patarakan persejarah di hari Senin. So nari suku-sukun di amang pandita sitohang. Suku-sukun namang pandita songon dia do tarbahen hita amang pandita. Madao jala dan uduk di dosa on. Dang manatap sedia godang na adong di hita. Manang dang adong tahe. Patarakan namang pandita jo sautik maksud ni persejarah mardongan moliate. Lihat matutu di tiki naung di pasahaknya mata pendita Siman Kalit di Hami nalau pasahaton pasyajarata di hari Selasa on. Memang sada suku-sukun natumat saya perludo di hita terlumubi di hita aka jolma na totong madaya butu dosa. Jala taida di sonak kaning bohado tutu hita asabui pada uhod dirita si anak kadusa lumobi lao unang mangulaw sa imse. Nakaning girok songo dia do terbaik kita madaw jaladang uduk di dosaon. Dang manatap sedia godang nadong dihita manang na dang adong. Jadi kaberek majo satokin persiajaran di arselasaon ima songon uluan na tuduan na manot Tuhan. Di persejaranon idok do taringot tu na posoni Tuhan si Joshua. Ditiki di nama katai ibana do si agan. Rodo si Joshua mangido tu si agan asa mangulahon na duaon. Along dua na nagsulahon ni si agan. Mulota jahat on di Pesalmen 20 ayat itu, Yesaya 51 ayat 7, Jeremia 17 ayat 26 suaksoni nang diuruti di Esra 10 ayat 10 saja. Di dok ison na perjolo taringot tu na pasangapo Jehovah jala memuji-muji ibadah. Taringot tu na pasangapo Jehovah di bata. Paduahon di dok si Joshua do tu si agan ima asa manopoti dia naung binahena jala unang di porso. Alana si aganon ikon pasangapo Jehovah marhite manopoti jaka naung binahena. Anak dison hata na dibayan dison ima taringot tu todah ya lapatan na mardok mauliate. Jadi didok di bagasan pasejaranon taringot turu nya kepermuluan na adong di nahumaliangka lumobi di ngodukta sikan pari gulang dona tabayan mungkin akan najat jaropan ni Tuhan lumobi alani pabahenan dohot alani hinorkon ni parulaon narabayan di bagasan mulut. Adong do kadang isod di bayan taringot tu hinamagona. Didokon hatan itu Tuhan itu dibibeli taringot tu si agan patuduhon tada panopotion natutu. Idok di persejaranon makirim do ibadah na toktong mertabuni sahat rodi ujungna pangalahona na mangalo mabanibana di dok pangalaosi na dok naso terpelua marhite patik ni si Musa. Jadi hata-hata obo itu dibere ima hata-hata ni siaganon di bagasan Joshua itu ayat 21. Ima na taingoto kita tu hadadagu ni siadam do si Hawa. Ita kasto taboto songo dia do hadadagu ni oputta perjoloi siadam do si Hawa ima na mangulahon songon nedok mabuat perbuini hawi mengutikot perbuini hawi idok ison songon si Hawa hinorhon ni pernidaan na tu hawi idok didaibana dengan
jala ujungna diputikon barguin. Jadi songonido kadang kita sebagai hajol mauno hinorkon ni perbedaan tapi sering kita madagu tu dosa. Sering kita terbuan pakilalata gabi ujungna madagu kita tu akadosa. Jadi di sondido di bagasan pasjarat kau aku nina mernida hita totu ikko perlu do botota ahado nada idei jala bohado hita lao manotuhon ahada neksi bainota tu nada idei. Jadi so nakis suku-suku ni waro hita madau jala unang uduk di dosai totu na paling perlu si parrohota damang do daina ima ikon benget do hita disada pilihan na sitong unang lebaro hata jala unang tabain sada pernidani gabe sada kesempatan lau membuat nasodenggan. Jadi manak ikon manak do hita mernida manak musai do hita nai mangulahon ahana neksila honotta lungobi marhite na taide. Sonari haka nadi patikon ni Tuhan dewata tu hita nasujadi hita manako nasujadi hita mamunu nasujadi hita mangasakon akan naso perlu totu sahali ikon oduat tadi marhite hapor syalta. Jadi ison didok taringot tu hita manusia. Bijahan moloti kajahan Joshua 2 ayat 1-10 omma akuk ni mernida tukuri Tuhan dabu ni oputa siadam si Hawa ayaton pabuangon hari baron bolon sian parangeni si Rahab dohot parangeni si Agan nasada mabuan pakhakat tubilut pergijang jala manabunihon nasida si anak kaparangan na asing membuat aka ugasan na hona harum jala manabunihon ni sian si Joshua nasara patuduhon haburjon tu panghakap ni halak Israel jalan mengurupi nasida taruli hamonangan na asing mabuan hahurahan tu halak Israel merhite hahisakonna na mabuan hamaguan nasara pajongjok pun perpadana dot halak Israel na asing mangalaosi perpadana dot Jawa. Jadi si Rahab peluahu dirina dohot dongan sabang sana jalan nasida gabe sada siap tonga-tonga ni halak Israel na dipaksangapi si Agan manguhumi dirina dongan sabang sana saat rodi hamatian jala gabe gobaran na pailahu. Jadi omma na perlu sira jumatta taringot tu aka aha na masa di permulat tahun. Jadi songo panipulina ima di bahasa pasajaranon ikon perlu rohita manotuhon aha donana siulang nota na hobar tu nani halomoni debata jala aha do naso perlu siulang nota naso dipaluas debata siulang. Jadi songonima kita di mulut tadi hari parpudion tapasiring ma diutta tapadau mangulutta siana kadosa udang dulu idosa na masa di mulut tahun dosa na mek pe termasuk go ikko pada otta sia dosa na mek jala una kita maram-yam dosa itu terlumobi pajonok diri tu dosa somon okutta siara dosi Hawa terlumobi si Hawa na di pajonok go diri tu pangujunani gabe madabu tu dia madabu tu dosa. Jadi songonima dita sia pasagarata apalagi tikion Roma hita pasahatu dirita tu Tuhan di bagasan hapos sion nama situ tu jala unang tapar miam dirita dosa alai tapadau madirita marhite mabain sada ulau naringgan di hadapan dewata. Jadi songonima hira-hira pasajaran na buyu pasahat mardongan mauliate ma di amang pandita sitohang napatorakon parsajarata di hari Selasa. Senari masuk maita parsajarata di hari Rabu ima di patorang amang pandita Sinambela. Suku-sukun di amang pandita Sinambela ahado na di pajojor
di bagasan bariton taringot songon dia debata margogo mangalihon hajapolon bolotta gabe hamonangan. Ima di bagasan Joshua walu ayat sada 1:20 siang. Pasatami matu amang pandita sinambela mardongan mauliat. Mauliate matutu horas madihita salut. Sai pasutuan mahita martangi-tangian sian hata ni debata diperbisu hita asa dapot hita akka lapatan ni ayat-ayat nata persiajari sian persiajaran sekolah sabat di na pawonoponon. Nungata bigenakin persiajaran tutu di hari Minggu mengelausi perpadanan dohot dosa ni siagan songoni muse dohot todoan na manutuan. Sanari sahat mahita tu ari rebo harbangan pakirimon. Di persiajaran hari rebon nga disukutun nakit tu hita siana pandita manukalit. Ahado na pinajojor di bagasan bariton. Taringot tu songon dia debata margogo mangalihon atau manggati hatatalu gabe hamonang. Ya. Takas sudah taboto tutu ia halak Israel dina perjolo mendopang halak ai gabe talu donasida. Bohado manggati asaboi hataluan nasidai gabe hamonangan. Di lohon debatado tu si Joshua tu bangsoi dinalaho mandopang halak ai asa dileksehon saluhutna. Ya. Alay tabegema tutu ahado na diulahon si agan. Gabi adong ma di persejaraton dosa ni si agan. Sonari tari permahita. Mamereng hamonangan na pinasahat ni debata tu halak Israel merhite parangan na binuan ni si Joshua. Persiajarata di hari rebon na nienet mais yang Joshua walu ayat sada rodi 20 sia. Jadi di son tabereng buha hajepolon hatatalu ni halak Israel gabedalan hamonangan. Mulai di ayat 11 dia 10 sada bindu walu didok jala sandok sialo musu rap do tibana nakok do tolhas ro ditondong ni hutai ima hutai. Jala marsara nasida tukan utara sian ai holan rura sada holak kolang na sian ai. Adong sada rura molo di hata heber didok mai rura akor. Rura akoron na parjoloi ima gabe rura hasusaan. Bocir niha mamago na sida. Alay sonari margati marurai gabe harbangan pakirimon. Dibuka di batama di nasida sada harbangan na gabe sada dalan hamonangan. Jadi disuruh di batama tu si Joshua asa disiapon strategi na yang baru. Strategi na disuruh mah parangan ni merbagi dua. 30.000 halak Israel. Naung dipilit si Joshua disuruh manasida tong monggop tukan hasundutan ni huta ai. Dipudi ni hutai. Ya, dipudi ni hutai.
Alai anggo si Joshua dohot paranganna Roma sian joloni hutai. Jadi ngadi paretahon tunasida ya. Jadi borhat masih Joshua dohot sandok sialo musuh laho nakok tu ai. Jala dipilih si Joshua 30.000 halak akan Nabi Gumar musuh jala disuruh nasida bornginai. Bornginai bergerak manasida asa borhat laut tu pudini hutai antara ni Betel dohot hutai. Alai didok unang madahu unang majonokku asa murana sida non dinalaho mandopang halak ai. Songoni matutu carana di bayan debata. Ya. Di ayat 4 alai ditonai ma nasida songonon. Monggop mahamudi pudini hutai. Alai unang maholaku hamu siak kutai jala unang masolo tuhamu. Di ayat itu hehe ma iyang gohamu sian paronggopan jala manoluk hutai. Ai lehonon ni Jehovah debatamu nama hutai itu bogasan tangan muna. Songoni matakas na tutuhatan ni debata nauk pasahaton huta ai itu tangan ni halak Israel. Jadi dung monggo parangan ni dipudi ni hutai Roma si Joshua dohot rombongan na sian jolo. Jadi dung dibereng halak ai dohot raja ni huta ai naung rosi Joshua dohot rombongan na humalaput malahon tong. Jadi dung humalaput nasida dilele nasida ma si Joshua dohot rombongan na gabe ditinggalhon nasida mahutai. Dong ditinggalhon nasida hutai merlojong do anggo si Joshua dohot parangan nai lam dao asalam ditinggalhon nasida huta ai. Dung lam dao sian huta ai diangkat si Joshua matangana Roma parangan na monggop na dipudi ni hutai si 30.000 halaki di hakap na sidama hutai jala di takup sude akan mangolu di pamate jala ditutung disurbu disurbu mahutai dung dibereng raja ni halak ai dot tentara ni halak ai tu pudi banang masurbu do pe hutana sida marbalik mana sida tu pudi laos dilele si Joshua mamusena sida do rombongana laos di pamate alayang go raja ni halak ai ditakup nasida do mangolu di pasahat matu si Joshua. Alai rosi Joshua didok gatungon ma rajai. Jadi tabereng ma buka harbangan pakirimon di bangsa Israel imanakin di rura akor. Jadi tabereng matutulison debatado naung mangalehon hutai itu nasida. Mulai di persiajaran tadi minggu na lewati mendok ahu domar porang humok kopamu. Jadi nang doho dinapapatuhan huta ai debatado namar porang. Jala didok nakin ai lehonon ni Jehovah debatam mahutai itu bogasan tangan muna. Jadi dipasah matutu hutai dangarong benar berkutik habis dileksehon nasida do saluhut pangisi ini hutai. Jadi molo tabereng sian parasia jaraton ya. Di akka partikian sipata do olo tutu di bugasan perdalanan ningoluta ro akka hasusaan. Ro akka hamaguan. Alai dia kapudian niari di pada Tuhan hamaguan. Digatihon Tuhan hasusaani do tasonangan. Digatihon Tuhan hata talu gabe hamonangan. Anggota barang sekian senjata ya. Mulai persejarah tahun di dok anggo napinakkan si Joshua sasabi do golok. Bohama gogoni sasabi do golok.
HP sedangkan musuh membuat podang doa hujur. Ya. Alai omma na patuduhon, huwaso ni Tuhan. Napaingot tontong tu huwaso ni debata tu si Musa. Di sini manjua si Musa diutus debata mulak tu Mesir, mabiar di mana? Alaya hadirok Tuhan, ahana di tangan me. Ya, tukot atau lempar hot tukot me. Gabe ulok. Ya. Nah sanari ahana di tangan si Joshua, sasabi, golok, ipe dipakai monang do. Jadi tu hitape ditikin na parpudion, di namasa akka hasusaan, di naro akka musuh, nalaho mengago hita dan bahkan magago pertondiota. Taingok mak. Naung dipapatu debatado halak Misir maradopon Israel. Naung dipapatu debatado Jericho maradopon halak Israel. Songoni dohot bangso na asing. Aka bangso na gugu na dong di Tano Kanaani. Termasuk huta na metmet, huta ayon, nung di leksehon na sida, di pamate na sida na sadari 12,000 halak. Jadi songonima di pasahat Tuhan, hutai tu halak Israel. Jadi patar matutu, nung bebuka harbangan pakirimon di halak Israel. Oman na pinajojor ni barita taringot tu hamonangan naung pinasahat ni debata tu halak Israel maralohon huta ai. Songanima saat ni persyajarata di dia pena manangi persajaranon sai di pasu-pasu Tuhan ma saluhutna. Mau lihat Mau lihat di amang pandita usinambela na patorakon persejarata di persejaraan hari Rebo. Sehingga mai bohita mengatusi persejarata. No ay masuk mahita di persejarata hari Kamis. Ima amang pandita Simarmata. Suku-sukun dia amang pandita Simarmata. Di bagasan dia do hita amang pandita. Marnida di son hasadaun sian halak Israel. Dot panindagion nasida di hamuliang dohot panindagiot ta ima huria mase advent hari ketujuh di partikion. Hupasa tamima tu amang pandita Simarmata mardongan maulia. Salam horas marihita, damang dainang, dotak kana po ni Tuhan, natotop mambege ima apen batak ministry, marhite-hite YouTube. Jadi nalaho manguduti ima parsiajarata apaletikyon, tohoma di hari Kamis, ima nadibahen sada judul, sitindangi dihuasoni debata. Ditai doi sian Joshua bidupitu naking nunga tabege marhite-hite akan aposoni Tuhan khususna napunsoni Tuhan pendeta usinambela na patorakon songon dia bangsa Israel merebut wilayah Kanaan na adong di Ai. Alai ditikyon di bagasan parsiajarata ditiki nasida lao merebut wilayah Ai totu sahali dang mulus songon na di pikiran nasida. Bahasa sogoni ya, bahasa sogoni alana adong doaha. Adong nagabe boban borak
di nasida marhite-hite parniulan nasida bangsoi mulai dokon di pasal pituon manang na di bidu pituon ayat sada dok sonon alai mengalau si situtudo halak Israel di ugasan nahona harom ay adong do dibuat si Agan anak ni si Karmi tubuh ni si Sabdi anak ni si Jara sian marga Juda sian ugasan nahona harom jadi mar piar-piar ma rimas ni Jehovah tu halak Israel ya toho matutu ya huta aidang huta nabalga makana holat 3.000 halak do diutus nalao mamorangi huta ai alai di dokon di ayat palimahon di si di patorang do jala dibunuh isi ni ai arga 36 halak sekian nasida jala dilele nasida olat ni harbangan ni hutai sahat rodi sebarim jala dibunuhi nasida di Robeam jadi malalama hati-hati ni bangsui menjadi hira aik jadi mulut tabereng do dison ya na 3.000 halak na parjolo na di utus tusan na lama morangi ala ai talu do nasida ya talu do nasida jala sianima makana duksa baritai tu si Joshua sahalak pemimpin nasida ya didokon di ayat onom dungi diribai Joshua ma aka ulosna jala manukap ibana tutano di jolo ni poti ni Jehovah rodi botari ibana dohot aka situan Israel jala di bahen be sirabun tu uluna bah on sada habuk ni roha do on dung di bege ima pasukanna nalau ala ai di sana makana boy kamu sada ungutu ni si Joshua tu debata boa sai kosogoni idok kosonom dungi ninna si Joshua ma ale Tuhan Jehovah boa satung patari paromo bangsoon sian Jordani laho mga lehok kami tutangan ni halak Amori asa mangago hami tung sotading hami nian di bariba ni Jordan jadi ala rona masa si sokoni tu nasida adong parungutungutan rotu rohani si Joshua ya dipabawa deh tu debata jala ayat wali dokomuse ale Tuhan ahama dohonoku dung mundur halak Israel di bahen akka musuna nah oma borak ni sada uluan ya. Na Tuhan tung masay balgay ditiki ya idokon ahama dohonoku dung mundur halak Israel di bahen akka musuna ya dung mundur halak Israel di bahen musuna ayat spasiahon di patorang sono begyon ni halak Kanaanido dohot sandok isi ni tano on baritai jadi haliangan nasida mahami jala siap honon na goarnami sian tano on jadi ahama bahenomu humokop guarmi na timbuli damang do dainang manang na dia pehita maringanan jok do tong songon barita ni bangso ni
debataon bangsa Israel ditiki mangingani ima tano perjanjiani ima huta kanaani khususna nalaho pataluhon ima halak ai di salah satu wilayah di tanah Kanaan. Songon dia matutu molo dung talu hita dung ro akka arsak ro akka nasota hirim di bagasan parngolota. Songon dia mahita gabe sitindangi di parngoloton asa pak boy patuduhon waso ni debata di bagasan ngolutta. Molose rodo akan namasa dihita. Ya. Alay nung manakin dipatakas imang pandita usinambela. Boy do akhirna ima halak ay di patalu na sida. Jadi molo tabereng do dison ya totok do nian si Joshua mangalu-alu naro tu bangsoi ya tu debata jadi on tohodo tutu ikut tu debata do tong hita mangalu-alu apa namasa ya apa namasa alay buasa na sida ikut sogoni di rasahon na sida ya on holan alani dosa na sida do ya dosa ni bangsoi do marhite-hite isla ke si akan ya marhite-hite si agan na membuat ima aka barang-barang naung dikhususon ya makana jadi marpiar-piar ma rimas ni Jehovah tu halak Israel ya jadi nang pe hita tadok ya bangso ni debata nang pe hita tadok sioloi debata alay molo dodo hita sian ibana jaladak taulahon songon na ni debata di bagasan ngolutta marhite hatana na badiyai olo dolo hason ni debata hita talu mangalo akka si parjahat di bagasan ngolutta alay molo totok do hita mangalo-alo tu debata rodo debata nalaho mandungan hita. Di pola debata do muse gogo di hita. Tabereng mada ima di ayat onom naking sungun dia ya si Joshua dohot akka si tua ni Israel. Sungguh-sungguh didokon di ayat onom nakining sampai diribahi akka ulosna ya, diribahi akka ulosna di jolo ni poti ni Jehovah ro di botari ya. Jala sampai manukak nasidaha manukap satu tano ya manukap satu tano jala uluna pe di bahan nasida bema sirabun tu uluna jadi om sada tanda ya sada tanda keseriusan di nasida mangalu-aluhon tu debata ya songot sada pergumulan ya songot sada pergumulan di bagasan ngoluna ya bahasa ikut sogoni rotu nasida ya bahasa ikut sogoni rotu nasida nangpe ya nangpe alani dosa ni bangso nasidai. Jadi di hitape apala di tikyon di jamak sonarion sungo suku-sukun ni amang pandita si manukali na king ima di bagasan dia do hita marnida di son hasadaon sian halak Israel dohot panindangion nasida di humaliang dohot panindangiota ima di huria
gereja masiapin hari ke-7 di Partikionon, ya, di Partikionon. Hita nunga dipilih di debata gabe bangsona. Hita penunga dipilih debata gabe huriana, ya. Nang maniak kita sioloi debata unang hita mangalo hata di debata asa anggian tong totopita, ya, dapotan persaulian, dapotan pasu-pasu ni debata alai molo talanggar do, molo taalo do hata ni debata luason na do hita, ya, talu jala sibolis pe monang ma di bagasang ngolutta alai pos doro hata nang pe hita mandok galedo anggo pamatakta alai molo toto do hita pasaton diri tu di debata nunga terus hita didongani di bata jalan nunga terus hita di pasu-pasu di bata saya totok maniak kita rap merdalan do di bata saya Tuhan mamandongan hita upasa mari hita mardongan mau yate. Mau lihat tema di amang pandita simar mata na patorakon par sejarata di hari Kamis. Sonari tabegema sadar rimpunan di par sejarata di bagasan saminggon ima dari penasahat amang pandita M. Hutasoit. Pasat kami matu amang pandita. Mau lihat ya. Horas madihita saluhutna. Di damang do dainang akana hinaholongan. Di tikion songon ripunan ni parsejarata ima parsejarah paunopon naking namar judul manang namar uluan alo di bagasan. Biasanya akka paraloan olodo di bagasan. Manang lapatanna di parsejaratan alo di bagasan bangso Israel. Isedo aloon. Oma nagabe sibuat dosa. Parangin najat. Namaralo tu debata. Hata manang hati goran ni Tuhan. Nagabe di laosi. Jadi di Joshua pitu ayat sadenaking alai mangalaosi situtudo hala Israel diugasan nahona harum ayadong do dibuat siagan anak nisi Karmi tubuh nisi Sabdi anak nisi Jara siam marga Juda sian ugasan nahona harum jadi marpiar-piar marimas ni Jehovah tu hala Israel. Jadi nasa ugason naon dito tuhon naso tupa jamaon naso tupa buatom manang papidaon yang goso marhite hatan di pata. Unang dijamai naso ugasan na, unang dibuat naso si buaton na, jalaunan diulahon naso si ulaw. Pembartu lomonya. Alana didok di ayat siapilot tanaki Jeremia 10 ayat 10 au Jehovah do sidodo roha siuji pia-pia jala mangalehon tuganuk jolma hobartu dalanna hobartu parbueni pabbaena leonon ni debatado hobartu parbueni pabbaena na taula na ringgan di leo debata na ringgan na taula najat dapat mahita. Jadi ripunan ni parsejaratan adong 4 bagian na perjulu ikom mangoloi hatani debata Jehovah marhite akka pimpinan satu toru tu bangsa Israel. Na paduahon molo mardosa ikon hatop manopoti salah.
di parsejarat taripunan hari Jumat naso olo do siagan manopoti dosana ikut dituduh jari-jari ini dia bata dosa nai ala ni siagan dohot bangsa Israel na siap bagasan nama baik dosa gabe sude hona gotana 10.000 halak disuruh marporang mangalau hutan met hutan ai alai telu nasida tolu prono palak mati di gosa-gosa ima parangan ni hutan ai jadi patorang amang pendeta tanah kishin sampai tu tanoi si Joshua lau mamohon tu debata mangodolhon buasa telu hado hasalan nani marpiar-piar matutu ribas ni Jahuba ainunga matak dosa bangsoi marhide dosa ni siaga dibuat akka barang-barang na dihususon na diharopon naso tu pasi jamao mulai diot debata jara nina jara unang nina unang napa tuluhon ikon adong hamubaon ni roha jalan apa paton molo dialo molo dilanggar kona uhumat songo siagan dibuang may mana turura laos disimay bana didangguri doho bedu didangguri bangsoy sappe mate gabelas ima uran lapatanna molo adong dosatta hatok mahita manok jala unang mardosa hitam marlupun debata dok marlupun jelma nasa nagui taoloi taihut to debata unang gabe matak dosa hona uhum kita songo siagan jadi damang dainang aina holongan dewasa tuata Yesus songoni maripunan ni parsajarata mangoloi mahita tu debata asa mangulu ita saleleng-lelengna amin. Mau lihat tema di amang pandita Hutasoy nama bayan rimpunan di Bagasan Saminggon. Noaing tapangido ma tangiang panipuli tapangido ma haraden ni amang pandita Simarmata tangiang panipuli. Prade mahita asamartangnya kita. Tuhan Jehovah debata nami na di surga go lasni roha jala rodo hami akan aposom naung patol hason nabadia marhite persiajaran sekolah sabat marbahasa Batak ima naposom pendeta Yalip naposom pendeta Usinambela naposom pendeta Deta Ubolon naposom pendeta BM Stohang naposom pendeta De Purba do naposom pendeta M Tasoy jalan naposom pendeta M Simarmata nunga betutu Tuhan ditolhasi hatam di persiajaran sekolah sahabat naung di hatai hami seanggia ma Tuhan hatam naung hubeki hami boi mambahen sada pagogohon partondion nami diari parpudion as anggia Tuhan totop hami setia marsihohot di bagasan haporsion nami sahat ro di harorom napa duhaliosa pasupasi hami saluhuna nombege hatam na badia manang na dia pe hami maringanan jala pasu-pasu toktong hami akan naposom anggia diar neng boy lam tudenggan na dobe pos dorohan nami Tuhan di akadosa pangalusion nami salpuhom may siyang buku paringatan mi jala suratom mahami di pustaha hanguluan tatami do Tuhan tangiang elhelit namion pola mga sakkong guarmo anakmu Yesus Kristus nang mate mo kopami. Amen. Amen. Amin.
mau lihat tema di amang pandita MC Marmata bayan tangyang panipuli di hita salbutna. Mau lihat itu hita na pos di Tuhan amang pandita si Tohang, amang pandita Purba, amang pandita si Marmata, amang pandita si Nambela, amang pandita Soit, dohot tapos di Tuhan amang pandita Tampu Bolon. Mau lihat ang ang giya debata mamasu-masu hita na. Tuhita sa luhut na amang dahinang na mangihuton at fan batak ministeryo. Sayang gia mahita torus manoton at fan batak ministry. Unang lupa pasatami hita like, subscribe. Dohot membagihon tu akka dongata terlumubi tu riatta. Jadi dohono matutu balitang mapagabe na tumondalo si Todoan, arita magabe ala nangolo hita marsiajar sian hatan iti pata. Matutu. Habang manina ranggiting songgop tu si Manapalu, debatama mangiring-iring jala horas mahita di pasu-pasu. Matutu. Habang mahina hau gala-gala, panjakitan ni si Zacchaeus, dao masya kita mara di pasu-pasu tu atta Jesus. Matutu. Amin. Sahat sa ni Solu, saya sahat tu Bortean, jala sahat tu 300 toho di rondang ni bulan. Sa ileleng mahita mangolu, sahat tu panggabian, jala horas-horas di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Matutu. Oras matu. Oras Marita. Horas. Horas. Horas, horas.